Buenos días, estudiantes. Mirad, hoy os traigo un problema sobre explosiones, ¿vale? Me gusta hacer este problema porque es muy sencillo y realmente podéis aplicarlo a cualquier situación similar en la que algo explosiona. Tenemos aquí un petardo de feria o cualquier otra situación, ¿no? Bien, al dinamitar una roca, esta sale despedida en 3 fragmentos, 2 de los cuales tienen masa m1,15 y m2,10, salen en ángulo recto, con velocidades que nos dan 10 y 20. El resto no sabemos qué masa tiene, pero sí que sabemos que sale a 50 metros por segundo. Tampoco sabemos la dirección de este fragmento, este tercer fragmento, con lo cual las preguntas son la dirección y la masa del tercer fragmento, ¿vale? Bueno, lo que siempre os digo, visualizar la situación. Siempre visualiza lo que está sucediendo, dibújalo, pon todos los datos. Tenemos una roca que han dinamitado y se ha roto en 3 fragmentos. Yo estoy colocando aquí el M1, aquí el M2, bajo estos 90 grados. Y estoy llamando alfa a este ángulo desconocido, ¿vale? Este dibujo es necesario, porque tú no puedes dar una solución a un ángulo alfa si no especificas dónde está para ti ese M1 y ese M2 respecto a este alfa. Porque obviamente si en vez de poner aquí M1 pongo M2 y aquí M1, pues este ángulo alfa nos va a salir otra cosa, ¿vale? Bueno, entonces este es mi dibujo y aquí ya tenemos puesto todos los datos conocidos. ¿Qué teoría tenemos que utilizar? Bueno, pues la teoría que tenemos que utilizar es esta de aquí. Las fuerzas son internas al sistema, no hay fuerzas externas, por lo tanto, se conserva la cantidad de movimiento. Esto pertenecía al principio de conservación de la cantidad de movimiento que ya hemos visto en clase. Está aquí resumido. En ausencia de fuerzas externas, la variación de la cantidad de movimiento es cero y, por tanto, la cantidad de movimiento inicial es igual que la final. Esta es la teoría que nos va a permitir responder al problema, ¿vale? Pues vamos a pasar a la parte de atrás. Cantidad de movimiento inicial, cero. La roca estaba en reposo, porque claro, recuerda, P es igual a M por V, ¿vale? Si la velocidad inicial era cero, pues la cantidad de movimiento inicial es cero. Cantidad de movimiento final, pues la de los tres fragmentos. La roca se ha fragmentado en 3 y la cantidad de movimiento inicial, que era 0, tiene que ser igual a la final, que es la suma de los 3 fragmentos, cuya expresión viene por aquí, ¿vale? Como las velocidades son vectores, es necesario descomponer en ejes para poder prescindir del símbolo de vector. Bien, vamos a descomponer en unos ejes que son eje X, eje Y. Vale, nosotros estamos viendo que M1 sale en la dirección del eje Y, M2 sale en la dirección del eje X y M3 es un fragmento de roca que tiene una componente X y una componente Y, que no conocemos porque dependen de este ángulo alfa. Pero sí que sabemos matemáticas, podemos aplicarlas y sabemos que la componente X es V3 por el coseno de alfa, siendo alfa este ángulo, y V3i es V3 por el seno de alfa, siendo alfa este ángulo. Con lo cual, en el eje X, si la suma de las componentes X de la cantidad de movimiento tiene que valer 0, pero además da la situación que una va hacia allá y la otra va hacia allá, tendrá que llevar el signo correspondiente, con lo cual esa suma se convierte en una resta, ¿verdad? Igual a 0. En el eje Y lo mismo. Tenemos la componente de la cantidad de movimiento P1, que es M1 por V1, que lleva este sentido, y sin embargo el otro es hacia abajo, menos M3 V3i, ¿vale? Por eso la suma se convierte en una resta, igual a 0, ¿vale? Entonces es un sistema, porque yo tengo todos los datos del sistema excepto 2, alfa y M3. Pero en realidad es un sistema de 2 ecuaciones y 2 incógnitas. ¿Cómo se resuelven estos sistemas? Bueno, yo voy poniendo los datos conocidos, que son todos excepto estas 2 letras, y cuando llego a esta situación me doy cuenta que dividiendo una ecuación entre la otra me quedo sin las M3 porque se van y el seno entre cosenos se convierte en la tangente, lo cual me permite resolver el valor de alfa. Y una vez que tengo alfa,
ya vuelvo a cualquiera de las dos ecuaciones y extraigo M3, que son 5 kilos. Así que esta es la solución del sistema. Chicos, chicas, cuando tengáis dudas, me decís, ¿vale? Estoy aquí para todo lo que necesitéis, pero ya sabéis, cualquier explosión, tratadla así. Si no hay fuerzas externas, la cantidad de movimiento se conserva. Venga, hasta otro día. Muchas gracias por ver el vídeo y os espero en el siguiente.